pire. Et ça c'est rien de le dire. Tu vas pas mourir de rire. On n'a pas disposé les fauteuils comme d'habitude, parce que j'ai trouvé qu'il valait mieux rester simple plutôt que de faire une petite mise en scène des cordes. C'est plus sympa comme ça, je pense. Coller serré, voilà. C'est l'ambiance bistrot. On démarre les amis. Donc bonsoir à toutes et à tous. La parole se libère sur l'écran noir de la société. Bienvenue au jeudi du bistrot pour notre printemps des poètes. Ensemble, nous déclamerons textes, poésie, lettres, vers, sonnets ou alexandrins qui ont accompagné notre jeunesse, qui guident notre vie et qui nous donnent à tous une grande respiration. Avant de débuter notre soirée poésie, je vais vous lire une partie du discours de Federico García Lorca à la population de Fuentes Vaqueros à Grenade en septembre 1931. Federico García Lorca, 1898-1936, qui disait « Je suis et je serai toujours solidaire des pauvres. Dans le monde, lutte des forces, non plus humaines, mais sismiques. » Interview dans El Diaro, El Sol, 1934. Le droit à la culture. Quand quelqu'un va au théâtre et à un concert ou à une fête, quelle qu'elle soit, si le spectacle lui plaît, il évoque tout de suite ses proches, absents et sans désordre. Comme cela plairait à ma sœur, à mon père, pense-t-il. Elle ne profitera pas dès lors du spectacle avec une légère mélancolie. C'est cette mélancolie que je ressens, non pour les membres de ma famille, ce qui serait mesquin, mais pour tous les êtres qui, par manque de moyens et à cause de leur propre malheur, ne profitent pas du suprême bien qu'est la beauté qui est vie, bonté, sérénité et passion. C'est pour cela que je n'ai jamais de livre. À peine en ai-je acheté un que je l'offre. Notre ami Pascal doit se reconnaître. J'en ai donné une infinité, et c'est pour cela que c'est un honneur pour moi d'être ici, heureux d'inaugurer cette bibliothèque du peuple, la première sûrement de toute la province de Grenade. L'homme ne vit que de pain. Moi, si j'avais faim et me trouvais démuni dans la rue, je ne demanderais pas un pain, mais un demi-pain et un livre. Et depuis ce lieu où nous sommes, j'attaque violemment ceux qui ne parlent que revendications économiques, sans jamais parler de revendications culturelles. La culture, parce que ce n'est qu'à travers elle que peuvent se résoudre les problèmes auxquels se confronte aujourd'hui le peuple plein de foi, mais privé de lumière. N'oubliez pas que l'origine de tout est la lumière. À la veille de la guerre civile espagnole, en 1936, Lorca fut arrêté par les membres de la phalange du parti fasciste partisan du général Franco. 2 jours plus tard, le 19 août, il fut exécuté par un peloton d'exécution. Par une nuit sans lune, son corps fut jeté dans une tombe sans nom. Je vais demander à mon ami, puisqu'on parle de lumière et de mémoire. Alors c'est le poème Azémeur. Ne me demande pas de me rappeler. N'essaye pas de me faire comprendre. Laisse-moi me reposer. Fais-moi savoir que tu es avec moi. Embrasse mon cou et tiens ma main. Je suis triste, malade et perdu. Tout ce que je sais, c'est que j'ai besoin de toi. Ne perds pas patience avec moi. Ne sacre pas, ne crie pas, ne pleure pas. Je n'y peux rien de ce qui m'arrive. Même si j'essaie d'être différent, je ne suis pas arrivé. Rappelle-toi que j'ai besoin de toi, que le meilleur de moi est parti. Ne m'abandonne pas, reste à mes côtés, aime-moi jusqu'à la fin de ta vie. Alors, pourquoi? Il était ce que je suis devenu. Je suis ce que j'aimerais être dedans. Partir sans bouger pour voir ou être vu. Porté par le souffle de tous les vents qui me mettent le feu sur le ventre, avant que tout me passe, en disant l'alphabet.
Aussi, il y avait un commencement tendre, surtout pour le grand bordel du monde. Et, devant une porte fermée ou béante, le fil se tire à l'infini, de jour et de nuit, entre les étoiles brillantes et filantes, pour s'effilocher et créer l'invisible, puis aller de par le monde encore et encore. Et le second, c'est Jacques Prévert. Alors c'est un poème que j'aime beaucoup, c'est Le Cancre. Il dit non avec la tête, mais il dit oui avec le cœur. Il dit oui à ceux qu'il aime, il dit non au professeur. Il est debout, on le questionne. Et tous les problèmes sont posés. Soudain le fou rire le prend, et il efface tout. Les chiffres et les mots, les dates et les noms, les phrases et les pièges. Et malgré les menaces du maître, sous les huées des enfants prodigues, avec des craies de toutes les couleurs, sur le tableau noir du malheur, il dessine le visage du bonheur. Jacques Prévert. Et c'est très ponctuel, c'est très spontané. La poésie, elle vient de l'esprit, du cœur et des fois de la tête, quand il y a quelques neurones. Une petite île, presque une île, loin de tout, au bout de tout. Caressée au soleil, agitée par la mer, juste une petite île. Pour le colibri, libre de voler, un cœur à deux ailes qui virevolte, comme des vagues dans le ciel, pour se poser dans les arbres racines, à côté de l'arbre à pain, pour que les peuples ne restent pas sans fin. Et puis un deuxième, petit. Amando l'infiora come quelle d'un cora, che si scorda in un tempo e che ritorna. Lume scimito che guarda lontano, lume di gioia che cerca a dolore. Voilà. C'est le bonheur, Anna de Noailles. L'amour est vaste comme le monde, nous disait Desnos. La poésie est cette musique que tout homme porte en soi. Il faut penser de tout son corps, nous disait Mallarmé, et enfin André Chédid, pour être. La poésie n'attend que notre regard. Alors, Pablo Neruda, l'enfant qui ne joue pas n'est pas un enfant, mais l'homme qui ne joue pas a perdu à jamais l'enfant qui vivait en lui et qui lui manquera beaucoup. Souvent, lorsque je vois des gens publics, et même pas publics, je les regarde et je les imagine enfants. Et il est vrai que si on n'arrive pas à imaginer les gens enfants, c'est qu'il y a un problème. Est-ce la terre qui le boit et qui se saoule? Drôle de soulographie alors. Si sage, si monotone. Non, la terre ne se saoule pas. La terre ne tourne pas de travers. Elle pousse régulièrement sa petite voiture, ses 4 saisons. La pluie, la neige, la grêle, le beau temps. Jamais elle n'est ivre. C'est à peine si elle se permet de temps en temps un malheureux petit volcan. Elle tourne la terre. Elle tourne avec ses arbres, ses jardins, ses maisons. Elle tourne avec ses grandes flaques de sang. Et toutes les choses vivantes tournent avec elle et saignent. Elle s'en fout. La terre, elle tourne et toutes les choses vivantes se mettent à hurler. Mais elle s'en fout. Elle tourne. Elle n'arrête pas de tourner. Et le sang n'arrête pas de couler. Où s'en va-t-il tout ce sang répandu? Le sang des meurtres, le sang des guerres, le sang de la misère, et le sang des hommes torturés dans les prisons, le sang des enfants torturés tranquillement par leur papa et leur maman, et le sang des hommes qui saignent de la tête dans les cabanons, et le sang du couvreur, quand le couvreur glisse et tombe du toit, et le sang qui arrive et qui coule à grands flots, avec le nouveau-né, avec l'enfant nouveau, la mère qui crie, l'enfant pleure, le sang coule, la terre tourne. La terre n'arrête pas de tourner, le sang n'arrête pas de couler. Où s'en va-t-il tout ce sang répandu? Le sang des matraqués, des humiliés, des suicidés, des fusillés, des condamnés, et le sang de ceux qui meurent comme ça, par accident. Dans la rue passe un vivant, avec tout son sang dedans. Soudain le voilà mort, et tout son sang dehors.
et les autres vivants font disparaître le sang. Ils emportent le corps, mais il est têtu le sang. Et là où était le mort, beaucoup plus tard, tout noir, un peu de sang s'étale encore. Sang coagulé, rouille de la vie, rouille des corps, sang caillé comme le lait quand il tourne. Quand il tourne comme la terre qui tourne, avec son lait, avec ses vaches, avec ses vivants, avec ses morts, la terre qui tourne, avec ses arbres, ses vivants, ses maisons, la terre qui tourne avec ses mariages, ses enterrements, ses coquillages, ses régiments, la terre qui tourne et qui tourne avec ses grands ruisseaux de sang. Jacques Prévert. Le corps humain est un royaume où chaque organe veut être le roi. Il y a chez l'homme 3 leaders qui essayent d'imposer leur loi. Cette lutte permanente, qui est la plus grosse source d'embrouille, elle oppose depuis toujours la tête, le cœur et les couilles. Que les demoiselles nous excusent si on fait des trucs chelous, si un jour on est des agneaux et que le lendemain on est des loups, c'est à cause de ce combat qui s'agit dans notre corps. La tête, le cœur, les couilles discutent, mais ils ne sont jamais d'accord. Mon cœur est une vraie éponge, toujours prêt à s'ouvrir, mais ma tête est un soldat qui se laisse rarement attendrir. Mes couilles sont motivées, elles aimeraient bien pécho cette brune, mais il y en a une qui veut pas, putain, ma tête me casse les burnes. Ma tête a dit à mon cœur qu'elle s'en battait les couilles si mes couilles avaient mal au cœur et que ça créait des embrouilles. Mais mes couilles ont entendu et disent à ma tête qu'elle n'a pas de cœur, et comme mon cœur n'a pas de couilles, ma tête n'est pas prête d'avoir peur. Moi, mes couilles sont tête en l'air et ont un cœur d'artichaut. Et quand mon cœur perd la tête, mes couilles restent bien au chaud. Et si ma tête part en couille, pour mon cœur, c'est la défaite. Je connais cette histoire par cœur, elle n'a ni queue ni tête. Moi, les femmes, je les crains, autant que je suis fou d'elles. Vous comprenez maintenant pourquoi chez moi c'est un sacré bordel. J'ai pas trouvé la solution, ça fait un moment que je fouille. Je resterai sous le contrôle de ma tête, mon cœur et mes couilles. Allez, c'est parti. Bien sûr qu'Encore Malade est un poète. C'est le printemps des poètes, nous sommes en plein projet et donc nous devons nous servir des poètes du XXe siècle pour pouvoir mettre en lumière justement les futurs poètes du XXIe siècle. Lune. Je vais vous le lire puisqu'il est à vous. Une nuit froide, à l'heure où les maisons dorment, où les rayons argentés remplaçant les soleils se tordent, où ma plume sillonne le papier métallique. Silencieusement, la lune, fermement accrochée au ciel étincelant, croissante en éclats éternels, sembla s'approcher d'un doux reflet blanchi sur mon papier. Chuchota inaudiblement les secrets du monde, puis repartit, ainsi dérobant mon cœur immonde. Qui s'appelle Aude à Céline. Les cris ne coulent plus dans mon sang, mais mon esprit veut crier qu'il est la force tranquille. Je sais que tu te trompes et t'enfonces, que la vie t'afflige ayant trouvé tes faiblesses. Mais regarde-moi, et fais de tes faiblesses tes forces, fais de tes erreurs ton apprentissage. Ainsi recommence, trompe-toi encore, en frappant plus fort cette fois, plus puissant. Si l'inimaginable se produit, fais preuve de folie, comme la vie t'apprend. Apprends-lui qu'elle ne te connaît pas, et que l'être a un nombre infini de facettes. Bats-toi contre le vent si l'envie t'en prend. Mets-y tout ton espoir et tous tes efforts s'il le faut, même si tu sais que tu n'obtiendras rien. J'ai vu des causes désespérées gagner. J'ai vu la naïveté d'y croire encore triompher. Tu en es la preuve. Tu es à terre, mais je sais qu'une force incommensurable, que tu vas te relever et continuer à croire quand plus personne ne croira. Celui qui ne change pas de cap, lorsqu'il est malheureux au travail ou en amour, celui qui ne prend pas de risques pour réaliser ses rêves, celui qui, pas une seule fois dans sa vie, n'a fui les conseils sensés. Vis maintenant, risque-toi aujourd'hui. Ils ont l'œil de l'observateur qui scrute la vie tout autour, en réfléchissant aux facteurs capables de changer son cours. S'ils sont attristés par autrui, ils n'en sont pas plus éblouis en faisant leur autocritique et poétique.
Ils ont les traits de l'indigné auquel le monde reste sourd et déambulent renfrogné, le dos voûté et le pas lourd. Bien qu'on puisse les croire éteints, ils gardent sous leur triste teint encore une flamme utopique, les poétiques. Ils ont les rêves du moutard et des averses dans les yeux quand le réel met au mitard leur songe le plus merveilleux. À trop fantasmer ces soleils qui mettent les sens en éveil, ils en deviennent lunatiques, les poétiques. Ils ont l'âme de l'émotif, ne cessant pas de s'abîmer en se demandant maladif à quoi la vie peut bien rimer. Leur cœur est noyé de sanglots et, afin d'épancher leur flot, ils travaillent la rhétorique, les poétiques. Tout comme le destin amer de ces écrits dont le parcours ne suit la voie du best-seller ou le chemin du prix Goncourt, ils ont la pauvreté des mots qu'on se passe sous le manteau et le trésor des romantiques, des poétiques. Ils ont le venin du serpent quand ils s'agacent d'un débat, et quand la compassion les prend du diable, ils se font l'avocat. L'amour qui gonfle leurs poumons est rouge comme le démon, rouge comme les plaies christiques, les poétiques. Ils ont les éclats du divin et s'en trouvent désemparés, à force de mêler leur vin au verre des désespérés. Aux frasques de leur libation s'entache leur réputation, tant ils se rendent pathétiques, les poétiques. Et lorsqu'excédés leurs copains les abandonnent au comptoir, ils ont la tristesse du chien qui erre seul sur les trottoirs. Ils regardent s'enfuir la peau des princesses qui, du crapaud, n'ont jamais aimé l'esthétique, les poétiques. Ils ont le cœur de l'amoureux qui pleure son amour perdu, en se souvenant malheureux des ciels qu'il n'a pas connus. Ils voudraient que de leurs frissons naisse la plus belle chanson, la plus incroyable acoustique, les poétiques. Lorsque la Camarde s'en vient, ils boivent le dernier nectar, avec un air de tragédien qui n'en peut plus de son cafard. Ils s'envolent vers un ailleurs et, sous la plume d'un auteur, ils deviennent magnifiques, les poétiques. La poésie, oui, c'est un souffle, un grand vent qui balaye tout et ne saurait se suffire de la feuille d'un livre. La belle fenêtre sur le monde. Il ne faut pas mettre de contrevent, il faut ouvrir ses poumons et respirer bien fort. Dire ses poèmes à la face du monde, les mêler au rythme de la nature, au bruit des arbres, de l'eau, des animaux qui font l'amour, les mêler enfin à la vie. Ah, ouais. Le nombre de cercueils, trop souvent qu'un livre. Mais il est vrai que Lazare est sorti du tombeau. C'est un homme, ça date de 1952, et c'est l'école de Rochefort de Bouillet, M. Bouillet qui a écrit ce texte. Souvent, pour s'amuser, les hommes d'équipage prennent des albatros, vastes oiseaux des mers, qui suivent, indolents, compagnons de voyage, le navire glissant sur les gouffres amers. À peine les ont-ils déposés sur les planches que ces rois de l'azur, maladroits et honteux, laissent piteusement leurs grandes ailes blanches comme des avirons traîner à côté d'eux. Ce voyageur ailé, comme il est gauche et veule, lui, naguère si beau qu'il est comique et laid. L'un agace son bec avec un brûle-gueule, l'autre mime en boitant l'infirme qui volait. Le poète est semblable au prince des nuées qui hante la tempête et se rit de l'archer. Exilé sur le sol, au milieu des huées, ses ailes de géant l'empêchent de marcher. L'albatros. Souvent pour s'amuser, les hommes d'équipage jettent un ingénieux piège par-dessus bord. L'albatros est alors capturé sans embâge, avant d'être humilié et d'être mis à mort. À peine a-t-il poussé son râlement ultime que son cadavre gît, le plumage arraché, et qu'on a pris le bec de la pauvre victime pour en faire un pommeau de canne ou un crochet. Des sachets de tabac naissent dans la couture de la peau qu'on enlève aux pattes de l'oiseau, lorsque tuyaux de pipe et bateaux miniatures demeurent fabriqués à partir de ces os. L'oiseau blanc dépecé ressemble à ce poète qui, au monde vendu, garde sa pureté. On se moque de lui et on le met en miettes pour mieux s'approprier ses posthumes beautés. C'est par hasard que je suis là, à écouter la poésie, et de Prévert à Neruda, je n'oublierai pas ce jeudi. Car ici, au bistrot du cours, que l'on soit contre ou qu'on soit pour, on ne ressort jamais indemne
d'avoir écouté des poèmes. Ailleurs, pas si loin, pays de la Palestine, tu es devenu un enjeu économique. Alors on t'arrache pour mieux t'humilier, toi et ton peuple qu'on assassine impunément. Les flicards et les roussins montrent leur gueule bourrue, de brutes d'assassins racailles. Pas ça serais-je abîmé? Un 1er mai sans flicaille, ce n'est pas un 1er mai. Copain, vois malgré la rousse les bourgeois gras et pensus. Les richards ont eu la frousse dès qu'ils nous ont aperçus. Vipères, tremblez devant l'opprimé. Un 1er mai sans colère, ce n'est pas un 1er mai. Copain, gare à la faconde, les grands ténors endormeurs. La haine seule est féconde, la haine des infameurs. Récolte, bourgeois, ce que tu as semé. Un 1er mai sans révolte, ce n'est pas un 1er mai. Copain, pense à la vengeance. Lorsque nous serons les plus forts, nous détruirons cette engeance au pied de ces coffres forts. Charogne, il ne nous restera que le bistrot des forts. Ça, c'est moi qui ai ajouté. Ce n'est pas le temps où l'on prise la commune des jours passés. Ce n'est pas la lutte ouvrière qui progresse de jour en jour, ce n'est que l'ère financière et le droit de payer toujours. C'est le temps où le saltimbanque avec le sportif va de pair, pour soigner l'image des banques et pour promouvoir le poker. Tout ça dans un climat de crise pour mieux faire espérer aux gens qui sont empêtrés dans la mouise qu'ils pourront gagner de l'argent. Dire que parmi ces artistes, on en a vu à la télé faire des plaidoiries gauchistes, ça fait doucement rigoler. Mais poursuivez votre imposture, embrassez le grand capital, en feignant d'être de nature à vouloir le progrès social. Continuez votre entreprise sur le dos des désenchantés, ce n'est pas le temps des cerises, Le ce n'est vent pas le temps puissant du muguet. par nuit se taisait, quand à l'heure brûlante, l'aurore boréale d'un feu coloré le ciel arborait. Mais le soleil jaloux de sa course sinueuse se leva tout d'abord d'un rayon tranchant, et s'étalant sur la belle, un instant merveilleuse, la poussant ainsi, et au ciel l'arrachant. Pour cette vaste terre qu'a façonné le Père, et pour l'humaine conscience, je ressens un immense amour. Comme un médecin soigne ceux que la fièvre gagne, j'accours vers les âmes maudites porter un émérite secours. Et j'implore les hommes à ne plus être en somme si sourds. Soyez pour vos semblables le seul et véritable recours. Pour cette vaste terre qu'a façonné le Père, et pour l'humaine conscience, je ressens un immense amour. Mais l'injustice blesse mon être qui me pèse si lourd, et je sens que la haine s'établit en moi, en moi-même, toujours. Car je la croyais sans mari. Tandis qu'elle était adultère, ce fut la Saint-Jacques, la nuit, par rendez-vous et compromis, quand s'éteignirent les lumières et s'allumèrent les cris-cris. Au coin des dernières enceintes, je touchais ses seins endormis, sa poitrine pour moi s'ouvrit comme des branches de jacinthe. Et dans mes oreilles, l'emploi de ses jupes amidonnées crissait comme soie arrachée par 12 couteaux à la fois. Les cimes d'arbres sans lumière grandissaient au bord du chemin, et tout un horizon de chiens aboyait loin de la rivière. Quand nous avons franchi les ronces, les épines et les ajoncs, sous elle son chignon s'enfonce et fait un trou dans le limon. Quand ma cravate fut ôtée, elle retira son jupon, puis quand jetai mon ceinturon, 4 corsages d'affilée, ni le nard ni les escargots n'eurent jamais la peau si fine. Ni sous la lune les cristaux n'ont de lueur plus cristalline, ses cuisses s'enfuyaient sous moi. Comme des truites effrayées, l'une moitié toute embrasée, l'autre moitié pleine de froid, cette nuit me vit galoper de ma plus belle chevauchée, sur une pouliche nacrée, sans bride et sans étrier. Je suis homme et ne peux redire les choses qu'elle me disait. Le clair entendement m'inspire de me montrer fort circonspect. Sale de baisers et de sable, du bord de l'eau je la sortis, les iris balançaient leurs sabres contre les brises de la nuit. Pour agir en pleine droiture, comme fait un loyal gitan, je lui fis don en la quittant d'un beau grand panier à couture. Mais sans vouloir en être pris, parce qu'elle était adultère, elle se prétendait sans mari quand nous allions vers la rivière.
Non, en fait, c'est moi qui l'ai fait. Oh oui. On va te croire. Allez, au hasard, mon ami. Vieux Kleps. Faut dire, ce destin, c'est toi qui l'as choyé. À l'époque où tu avais du feu dans les prunelles, tu passais constamment ton temps à aboyer comme contre les amitiés. N'étant pas fraternel, l'amour, tu le voulais rimer avec Rimbaud. Cabot. Un peu plus près, une promesse plus précise. Un aveu qui veut se confirmer. Un point rose qu'on met sur le lit du verbe aimer. C'est un secret qui prend la bouche pour l'oreille. Un instant d'infini qui fait un bruit d'abeille. La communion ayant un goût de fleur, une façon d'un peu se respirer le cœur. Et d'un peu se goûter au bord des lèvres l'âme. Je suis comme je suis faite comme ça. Que voulez-vous de plus? Que voulez-vous de moi? Je suis faite pour plaire et n'y peut rien changer. Mes talons sont trop hauts, ma taille trop cambrée, mes seins beaucoup trop durs et mes yeux trop cernés. Et puis après, qu'est-ce que ça peut vous faire? Je suis comme je suis, je plais à qui je plais. Qu'est-ce que ça peut vous faire? Ce qui m'est arrivé, oui, j'ai aimé quelqu'un. Oui, quelqu'un m'a aimé. Comme les enfants qui s'aiment, simplement savent aimer. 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 Mais pourquoi me questionner? Je suis là pour vous plaire. Il ne peut rien changer. C'est une péninsule. Curieux. De quoi sert cette oblongue capsule? D'écritoire, monsieur? Ou de boîte à ciseaux? Gracieux. Aimez-vous à ce point les petits oiseaux que paternellement vous vous préoccupâtes de tendre ce perchoir à leurs petites pattes? Truculent. Ça, monsieur, lorsque vous pétunez, la vapeur du tabac vous sort-elle par le nez, sans qu'un voisin ne crie au feu de cheminée? Passato da guanto come una capitale, e tu radiga buona l'acqua, ma risestando au tempo. Arbre bateau, balayé par le vent comme une chevelure, tes racines boivent l'eau tout en résistant au temps. Alberi radighi, in un mondo nanto falata, pazzando per gli occhi che non seme. Tu l'occhio spaluncate, stunate, come citelu in du tempo lontane. Arbre racine, dans un monde qui décline en passant par là, tout petit que l'on est, avec nos grands yeux ouverts, étonnés comme des enfants, dans le temps. En fait, c'est des mots qui ont été écrits, c'est des poésies que j'ai écrits par rapport à des arbres dans le monde. Voilà. Donc c'est la Palestine, c'est les Caraïbes, c'est la France. Bien compris. Oui. Oui, le château. Je crois que c'est un truc. Non, c'est. Super. Si toccano, si sfrigiani, si carezzano, si standane in vita, si tizzano in natura, si radichano in una terra fertile, lasciando a piazza au popolo di fronte. L'arbre femme, la pierre homme, se touche, se frôle, se caresse, s'étale dans la vie, s'étire dans la nature, s'enracine dans une terre fertile, laissant la place au peuple feuille. C'est beau. Nous jouerons à la guerre dans la cour d'école, soldats de quelques instants au sombre tablier, et le long parfum de ce rire qui s'envole serait-il d'encre amère ou de confiture? Souvent l'été enflamme l'air innocent pour que s'éclairent sous les visages nos regards froncés, et tous les secrets échangés après dîner, venus à tes lèvres, ce sont des baisers poivrés. Mille lumières d'argent, de rameaux et de mer, dans les vapeurs étranges de mon enfance, il ne restait plus personne, il me semble qu'il faisait nuit, et pourtant ta voix était si proche. Et puis vient le temps, plus intime, plus secret, semblable à tes yeux d'île qui ne m'appartiennent, bouleversant les sens et apaise les cœurs, en brûlant sur la route la futilité des idées. Mémoire vagabonde, immense et candide, imaginant des lendemains auprès de ton souffle, car désormais tes souvenirs ne sont que poussière, le feu de ces jours m'a déjà consommé. Mille bruits donnés, comme tant de prières,
et les vaines saveurs de ceux qui n'a pu être fait, il restait les tiennes pour traduire ton absence et tous ces plaisirs que je ne t'ai pas racontés. 1000 rimes cueillies pour dire à voix tremblante que je t'aimais, mais les années se sont perdues. Félix, j'ai l'impression en français. Un rêve que toujours le mauvais sort piétine, un langage dont plus personne n'est savant. Tel un écho du quartz défiant le bruit des heures, la grimace des rocs exprimant le rejet, des airs singuliers qui malgré tout demeurent, et l'idée qu'autrefois ici tout s'est forgé. Telle une main venant sculpter la destinée, d'un art s'élevant jusqu'à l'Empire romain, vous protégiez avant que le monde soit né les fossiles sacrés du souvenir humain. Tel le baiser premier donné par le silence, les savoirs mystérieux aux champs ensevelis, l'histoire vous fit ses secrètes confidences, telle une citadelle érodée par l'oubli. Car de tout il s'amuse, et puis en vérité, je ne suis pas mort, je dors. Pour que d'un long sommeil, on voit naître un peu d'or au-dedans de ma muse. Simon. J'ai connu toutes les formes de déchéance, y compris le succès. Ce qu'il y a de plus profond dans l'homme, c'est la peau. L'amour, c'est l'infini mis à la portée des caniches. Céline. Voilà. Le suivant. Ton nom veut dire Yahvé fait grâce. Il y a comme du vent dans tes yeux et dans ce regard que tu nous portes, un bel évangile à surprendre. Jean-Charles Barguet. Je fais souvent ce rêve étrange et pénétrant d'une femme inconnue et que j'aime et qui m'aime et qui n'est chaque fois ni tout à fait la même, ni tout à fait une autre, et m'aime et me comprend. Car elle me comprend, et mon cœur transparent, pour elle seule, hélas, cesse d'être un problème. Pour elle seule, et les moiteurs de mon front blême, elle seule, laissée rafraîchir en pleurant. Est-elle brune, blonde ou rousse? Je l'ignore. Son nom? Je me souviens qu'il est doux et sonore, comme ceux des aimés que la vie exila. Son regard est pareil au regard des statues, et pour sa voix, lointaine et calme et grave, elle a l'inflexion des voix chères qui se sont tues. L'amour est un océan infini dont les cieux ne sont qu'un flocon d'écume. Sache que ce sont les vagues de l'amour qui font tourner la roue des cieux. Sans amour, le monde serait inanimé. Chaque atome est épris de cette perfection et se hâte vers elle. À chaque instant retentit de tous côtés l'appel de l'amour. Si ce n'avait pas été par pur amour, comment aurais-je donné aux cieux l'existence? J'ai élevé cette sublime sphère céleste afin que tu puisses comprendre la sublimité de l'amour. C'était pour calmer un peu les esprits. Effective évasion. On a trompé notre plume, et est-ce vraiment une hérésie de se dire qu'on assume et qu'on écrit de la poésie? Il existe, paraît-il, un instant dans l'écriture qui oublie la page blanche et efface les ratures. Un véritable état second, une espèce de transe, qui apparaît mystérieusement et s'envole en silence. Que l'on rappe ou que l'on slame, on recherche au moment. Il allume une flamme qui nous éclaire brièvement. Cette flamme est la preuve, laisse-moi t'en faire une démo, qu'il est possible de combattre le mal par les mots. C'est tout sauf une légende, on espère juste toucher l'instant, les quelques secondes du poète qui échappent à l'espace-temps, les moments rares et irréels que la quiétude inonde. Rouda, n'oublie jamais notre parole, le bout du monde. On ressent comme une... Une piqûre dans la nuit comme un rêve. Comme un rêve. On oublie les coups durs de la vie comme une trêve. C'est un phénomène puissant, je ne te parle pas d'inspiration, mais d'un souffle plus profond, comme une seconde respiration. On voit et on entend l'encre devenir vivante. On goûte et on sent la saveur d'une rémérante. On touche du doigt l'instant qui nous enveloppe de sa puissance. C'est sans cesse la renaissance de l'essence même de nos cinq sens. C'est le moment où on passe de l'autre côté des paysages, on sympathise avec le vent et on tutoie les nuages. Il fait jour en pleine nuit et il fait nuit en plein jour.
Profite de cet instant, il ne durera pas toujours. C'est tout sauf une légende, on espère juste toucher l'instant, les quelques secondes du poète qui échappent à l'espace-temps, le moment où le voile se lève et la magie s'élance, là où j'ai croisé Suleiman au bout du 6e silence. Si on n'a pas atteint le nirvana, on doit en être au seuil. Pourtant, je suis simplement assis là devant ma feuille. Peut-être que cet instant n'existe que dans mon esprit et que je suis complètement mythomane lorsque j'écris. Mais laisse-moi mon stylo, il n'y a pas moyen que je m'arrête. J'ai une envie d'écrire comme tu as une envie de cigarette. Et pour m'enlever ce désir, je te demanderai de repasser, car tant que je pourrai écrire, je continuerai de penser. Que c'est tout sauf une légende, on espère juste toucher l'instant, les quelques secondes du poète qui échappent à l'espace-temps. Les moments que l'on redécouvre, que l'on connaît plus ou moins. Tu l'as déjà touché, Jackie, j'en suis témoin. On a trempé notre plume dans notre envie de changer de vision, prendre une route parallèle, comme une furtive évasion. On a trempé notre plume, et est-ce vraiment une hérésie de se dire qu'on assume et qu'on écrit de la poésie? Grand corps malade. Je l'ai oublié parce que c'est la musique. 72, qui a été un slogan mis, je crois, dans le monde entier, qu'on a mis, nous, sur des panneaux. C'est vous pouvez couper toutes les fleurs que vous voulez, vous n'empêcherez jamais le printemps. Je trouve que c'est un texte qui est très court, qui est très fort.